Уруглар садынче очур чүгле Кызылда эвес, а кожууннарда база нарын айтырыг апарган. Тыва Республиканың чазаа бо айтырыгны үзе шиитпирлээри-биле ажылдап турар. Амгы үеде чүгле Каа-Хем кожуунда безин хары угда ийи уруглар садын тудуп, ажыглалга киирер аргалыг болган. Удавас үш дугаар уруглар садын келир чылын ажыдары планнаттынган. Бо неделяда Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Каа-Хем кожуунда чаа уруглар садтары-биле таныжып көрген. Кожууннуң чалыы салгалы чаа уруглар садын белекке алган. Бүрен-Хем сумузунуң Хүнчүгеш уруглар садының ажыдыышкыны улуг бичениң уттундурбас байырлалы болган. Ноябрь 1-де бичии бүрен-хемчилер 110 олуттуг уруглар садының эргинин бир-ле дугаар артап киргеннер. Бистиң бо суурнуң садии болза бөгүн ажыттынып турар, биске болза дыка эки, кайгамчыктыг хүн-дүр. 110 уругларывыс болза алды группа садикче чоруп эгелээн, ноябрь 1-ден эгелеп, ам бөгүн болза бис бо садикти ажыдып тур бис. Бистиң чонувус болза өөрүп турар, ада-иелер база, ажылчыннар көвей ажылдыг эгелээн, дөртен үш кижи болза, ажыл чок улустарывыс болза ажылдыг апарган. Чаа уруглар садын ийи чылдың дургузунда 30 миллион хире акшаландырыышкын-биле тудуп ажыглалга киирген. Шолбан Кара-оол чаштар өргээзинде байдалга бүгү өрээлдерниң дерилгезин чүүлдүгзүнген. Чазак даргазы совет үеде «Салдыг нянь» деп кинонуң маадырын сагындырар кижизидикчи эр башкыга ужурашкан. Эрес Багай-оол 12 чылдарның дургузунда школага ажылдап турган, ам чаштарны парта артынга олурарынга белеткежип турар. Бо чазак даргазы болза бистерге бо мындыг улуг садикти ажыдып бергенге өөрүүр-дүр бис. Дыка хөй уругларны хаара туткан ажылчыннар база чурттакчы чон өөрүп турар. Тываның Баштыңы улаштыр Кундустуг сумузунда чаа тудуп эгелээн 140 олуттуг уруглар садының тудуг шөлүнге четкен. Бо хүнде Кундустугнуң эрги уруглар садынче 35 чаштар барып турар, 183 уруглар садикче оочурун манавышаан. Тудугнуң таваан ноябрь 3-те салган, 106 миллион рубль өртектиг оран-саваны 14 ай болгаш ажыглалга киирери көрдүнген. Сарыг-Септе база бир 140 олуттуг «Теремок» деп чаа уруглар садын ажыдып турар. Ооң ачызында 56 кижи доктаамал ажылдыг болур. «Теремокту» ийи чыл бурунгаар тудуп эгелээн, эт-сеп биле дериг-херекселден аңгыда 76 миллион акша төгерикти ынаар үндүрген. Шолбан Кара-оол арыг-шевер кухня биле спорт залын демдеглезе-даа, өрээлдерде амдыызында сериин болуп турарын сагындырган. Амгы үеде Каа-Хем кожуунда ниитизи-биле 250 олуттуг уруглар садын ажыдар аргалыг болган. Удавас Кундустугнуң уруглар садынче оочур уттундурар. Назым Доржу, Константин Куцевалов, Александр Ионзак, «Медээлер Тыва черде».